Assalamu alaikum, hürmetli seyirciler. Millet telekanalının efirinde haberler hafta informasyon talil programması dikkatinize havale edelim. Stüdyada men Fadime Seyfamı çalışam. Bu hafta olup geçken en mühim ve en meraklı hadiseler hakkında bizim yayınımızdan tekrar tanış olabilirsiniz. Bugün Kırım Tatarlar için dehşetli gün. 1944 senesi 18 Mayıs günü dünya tarihinde ebediyen matem günü olarak kalacak. Kırım'da sürgünlüknün kurbanlarını andılar. Бахчисарай районының Фотисала көйінде лейтенант-танкист Якуб Люмановға бағышланған мемориал тақта пайда болды. Ахмезжит районының Тақта Жами көйіндегі Жами ғайрыдан тамир етілі. Шымды насыл ішлер япыла ве мұсылман ибадетханесінің тышқы көрініші насыл олacak. Kırım Tatarlar için dehşetli gün. 1944 senesi 18 Mayıs günü dünya tarihinde ebediyen matem günü olarak kalacak. Halkımız yıllarca vatanға avdet olunmak arzusunen yaşadı. Muhbirimiz Ayşe Şulakova sürgünlükке oğrağanlarla sohbetleşti ve kırılgan ömürler hakkında tarif etmeye hazır. Yaltadan taş yükledim. Gemim dolmadı. Будут тереге 75 yıldan ziyade osiyada. Küçük bala olğanda Hatice kundu onun meyvelerini aşağıda. Terek vahşi vakalarının şatı, o ev sahiplerinin yokluğunu gördü ve onlar gibi ömrünü devam etti. Çok yıllar geçken son Hatice Kartana Aluşta yanında yerleşken Tuvak köyüne ana babasının evine kayıttı. Afsus ki bina başkalarının ellerinde birinci bakıştan pek yaramay alda buluna. Nasıl girdiğimiz? Öyle de duruyor. 18 Mayıs gününün hadiselerini Hatice Kartana pek yaxşı hatırlay. 10 yaşındaydı. Kışçıkны yakınlarının beraber vagonlarga yüklep gurbetlikке yolladılar. Alada eşelonlarda berilgen çürük balık şorbasının dadı ağzında tura. Şu sebepten balık aşamayım dey. Sabah saat 6'da tak kapıyorlar. 18 günlük af hazırlanırdı. Dur varayım kızıma da güleyim de adam dey. Hadi kısacan dey 18 güne al dey 18 güne dey. Kartanam da almamaydı. Bir yere vermedi. Sonra kartanam şudur budur yoktu. Durganda polis anam sorap yürürdü. Öylelikle anam bir haftadan sonra anam bizi sapabildi. Хозяева! Evvelleri bu ev Gulnara İlyasova'nın ecdatlarına mensup edi. Sürgünlükten evvel mında Cever Seycililova bitasının ailesi yaşaydı. Здесь вот жила бабушка со своей мамой, папой, а здесь жила семья сестры ее. Bütün yalan olğan xenlikte qabatlanuvlarga baxmadan Cever Seycililova sürgünlük yerlerinde Ulu Galebege o sisesini koşmağa devam etti. Margilan şehrindeki Yipek kombinatında paraşüt tıktı. Они там изготавливали парашютную ткань и отправляли на фронт. То есть, несмотря на то, что в принципе, да, вот как бы их выслали, тем не менее крымско-татарский народ оставался верен советскому руководству. Жешілмаға bir kaçdaqa hiçbir şey anlatmadılar. Karşılık göstergenge kurşun cezası 92 yaşlı Alime Osmanova 18 Mayıs sabahını tamam böyle hatırlay. Onlar Kurantasının Taraktaş'ta yaşaydılar. Bir şey aldırmadılar, vardık oturduk maşinaya. Kaytıp vardım başıma bir tane platok alayım desem soldatlar ne pускаю dedi, sırlayı dedi, niço ne bir gitti dedi. Öyle de kayıttık vardık maşinaya oturduk. Poyuzda kütüyük, Balaban Astanokalarda öyle kanser niyeti sasıgan, onları pişirip, onları koyarlar. Taş koyaylar, çay koyaylar, çayını kaynayınca poyuz atpıraydı. Vagonlar esasen kadınlar, kartlar ve ballarının tolu edi. O vakit Kırım Tatar er kişileri Sovet ordusunda kureşeydiler. Kırım'dan yüzlerce bin adam sürgün edildi. Onlar Orta Asya'ga, Sibir ve Ural'a düştüler. Birinci 1,5 yıl içinde halkımızın aman yarısı elak oldu. Tamam bu yerden Süren adlı stansiyasından 44. senesi 100 binge yakın insan sürgün edildi. Bu Bahçesaray, Ahmezjit rayonlarının ve Akyar, Yalta şehirlerinin sakinleri.
Совет фикрлерге бинаен сүргүнлүк экинчи дунья жеңки башлаганда 20 бин кырым-татар аскеринин качуvu, яни массовое дезертирство деген шейнен баглы. Эмиш ярымадамызны алманлар ишгал эткен заман халкымыз оларга кол туткан. Ләкин алимлер архив весикаларны огренып, араштырмалар кечирилгенлери буну толусунен ред эте. В общей сложности где-то 12 тысяч вернулось с фронтов. Это почти половина. Такая статистика по всем репрессированным народам. То есть за время войны, потому что все мобилизованные в 1941 году, они воевали все 4 года. А 1941-1942 год – это самые тяжелые потери. То есть, несмотря на такие жестокие потери от начального периода войны, вернулось все-таки 12 тысяч. И они стояли на спецучете. Массовый коллаборационизм деген кабатыны алып ташлаганына бахмадан кырым-татарлар ватанга күтлеви шекилде тек 80-нче сенелернин сонунда кайтып олдылар. Тарихи адалет тек 2014 сенесі апрелнин 21 күнү гайырдан текленилди. Русиянын президенти Владимир Путин реабилитацияхта эмир имзалады. Вахши фажия хатырасына Бакчысарайга якын жерде сүргүнлүк курбанларына багышланган Сүрень адлы мемориал комплексы курула. 18 майыс күнү исе хатыра күнү кыбы кайдетиле. Адет үзре бу күнү мында матем тедбирлери өткөрүлө. Митинг, реквием, чечеклер коюлуу ве театраль саналаштырмалары кечириле. Кырым боюнча эсе эпосы жамилерде дуалар окулажак. Айша Шулакова, Асан Зивадинов, Виталий Голубев, Миллет үчүн. Кырым-татар музейінде тағдырлер фажасы. Мында ресам Садық Аджиселимов Кырым-татарларның фажа ве хатыра күннің 75 елығына бағышланған сергачты. Экспозицияда муэллифнің ғурбетлікте ве ватанға авдет олынған сұн язған ресімлері тақдим етілген. 44 сененің дешетлі вақаларының шаты олған Садық Аджиселимов өзінің хатыраларыны әсерлеріне кечірді. Сергіде біздің мұхбиріміз Фатиме Сейдаметовады болынды. Каранлык вагонлар, олюм ве көз яшлар. Кырым-татар музейінде 44-нче сенесінің 18 майысына багышланган 30 ресім тақдим етілді. Ишлерінің муэллифы Садық Аджиселимов. О 12 яшында коркунчлы вакаларынан шаты олды. Тедбірде сүргүнлүк курбанларыны аңып дуа кылды. Эшреф Шемизаде адына Кырым-татар мектебінің талебелері сүргүнлүк ақташырлер окудылар. Отқа, суға, қанға қаршы қая дайташ татарлар. Бұл фурсатта бізлер кені пармақ тішлеп қалмайық. Халық сарымай үлішкен сон бізлер тоқта алмайық. Ресімлер акварель боянен яратылған. Сон кекересі оларны бұл ерде 10 елевелсі тақдим еткен әділер. Бұл вақыт ішінде ресамның яны ішлері де дүния юзыны көрді. Бұл да фаджаның бір нөмінесідір. Бұл denizge çok insanlarını denizge boğanlar ve bu insanlar öyle de kutulup olamadılar. Шымды Садық Аджиселимов 88 yaşında 91 senesi o Ускутке қайтты. Өзінің туған көйіні o вақыт esirlerinde tasvir etti. Bala tesuratları şu Uskut tuğan koyu hakkında pek temelli oldu ve bütün icadında böyle aks olup geldi. Sanatқа sevgi ailevi işke çevarildi. Садық Аджиселимовның oğlu ve torunu da ressamlardır. Takdirler fajası sergisini iyunның sonuna ziyaret etmege mümkün. Fatime Сейдаметова, Эльдар Заитов, Миллет үчүн. Кырым-татарларның туған Кырымдан сүргін етілгеніне 75 ел толды. Жұмхуриетімізде матем күні ярымадамызда мемориал абиделерге чечеклер қойылды. Матем дуалары оқылды. Бакчысарай районының Сүрень адлы комплексінде есе хатыра митинг олып кешті. Тафсилатлы малюмат Левхамызда. Майыс 18-ы Кырым-татар халқының тарихында қара сейфесыдыр. 1944 сенесі бұл халық Орта Асия, Сибирь ве Уралға еланылды. Матем күн арфесінде ярмадамызның бір жәмесінде дуалар оқылды. Ахмеджит районның Мазынка көйінде реквием ақшам өткерілді. Тедбір девамында сүргінлік ақында шыр ве ерлар яңғырады. Ерлі сәкенлер ватанға асырет олған қарт қадын ақында саналыштырма азырладылар. Но не это в памяти моей. Умирала старая татарка. Мы должны гордиться тем, что наш народ нашел себе волю не только сохраниться в депортации, но и вернуться на родную землю. Нашел себе силы сохранить, несмотря на все чудовищные условия в первые годы депортации, сохранить язык,
религию, традиции, передать это своим детям. Майысынан 18-інде Сабадан бұтын ярмадамыздаки мемориалларға чечеклер қойыла. Қырым акиметінің векілері Матем күнні Қырым Үндістік педагогик университетін де башладылар. Бұл ерде есе мемориал таш ерлештірілген. О бұтын Қырым татар халқының чеккен ажысыны қатырлата. Хоть и прошло 75 лет, эта боль, она до сих пор в наших сердцах, она не утихает, и об этих трагических днях мы не забудем никогда. Сургунлы курбанларны оларның балары, торун ве торунчылары, олар әпсі қанынсыз репрессия тілгенлерінің ве ғурбетейлі қылғанларының қатырасыны аңмақ үшін келділер. Боль и горечь для наших родителей, и мы вот стараемся не забывать этого. Вот сегодня я пришла уже мое поколение, следующее поколение, и чтобы мои внуки об этом помнили. Мы не должны это забывать, и народ, у которого нет прошлого, нет будущего. Вернадский адына Қырым федераль университетінде көне батат бақчасында ерлештірілген сүргінлік құрбанларының абидесіне де чечеклер қойылды ве дуа оқылды. Тамам бұл ерге адамларының Қырымның Женюбе ялысындан ве Ахмезжет етрафындан кетіреділер. Біз шынды ең ағыл күнлерімізді бір ве берабер олмақ керекміз. Чүнкі әркез бекли біз инжи дани токүлсек. Ağır vaziyetten keçtik, ağır vaziyette bulunamız. Ama tek birlik ve beraberlik. Unutmamak, unutturmamak bizge güç verir. Bu facia muşkul facia. Bütün halkın satqın dep öz vatandan surgun etilgeni bu Allah'ım ule күнлерін kimsege көрсетмесін. Сирен станциясындан бенлерже Қырым татар сүргін етілген ядашымды бұл ерде мемориал комплекс ерлештірілі, етамерішлері елнын сонына же девам етежек. Баба ве оғланлар женкте көрешкен вақыт айлелері есе өз евлеріні қалдырмақ мечбур олған еділер. О вақаларының шатлары аляда шу дешетлік конны көз яшлары ле қатырлайлар. Baştan çıkmaya o şeyler. Bana geldiler aldılar. Ben 12 yaşındaydım. Doğru bakın akitler asballarga diziler bir gün asbal şey durdu. Darısular vermedi içmek. Kartanam oldu, kadem oldu, hepsi öldü. İnşallah bizden son gelen ballarımız... Eti söylemeye vapşe kıyın. 4 yaşına tolmagan balağım var, ona tıkıp alıp gitkenler ne olacak? Yürek ağlay. Тамам бойле юк вагонларда Қырым татарлар өз ватанындан сүргін етілген әділер. Олар бір айдан зияде не аш, не су, не де тазе ава көрген әділер. Бұл фотоларда ватандан айрылған Қырым татарлар көстерілмекте. Бетлерінің әрбір сымасы 44-ші сенесі дешетіні көстере. Бұны да Қырым татар музейінің қадимлері өз сергісінде қатырлаталар. Наконец-то через 70 лет наш народ получил тот многострадальный, долгожданный указ о реабилитации. Сүргінлік құрбанларының қатырасына аңмақ үшін Қырымның юлбашчысы Сергей Аксюнов келді. Дни памяти, то есть как бы они становятся объединяющим фактором. И сегодня здесь представители духовенства, представители людей разных национальностей. То есть мы сегодня все вместе вспоминаем о тех, кто ушел из жизни в силу обстоятельств раньше срока. И, конечно, мы говорим, что эта память, она должна нас объединять, она должна служить дальше на благо, на развитие. То есть мы, первое, как органы власти, конечно, понимаем, что не должны допустить вообще впредь. И я уверен, что такого никогда больше не будет и не повторится. И никто насильно со своей земли никогда выселен не будет. Сукунет дақасы ве қорқыншылы 44-ші сенесі ілі қолғанларының рухларына дуалар. Мағтуб алейким бәлет талин. Амин. Чоқысы Өзбекистан яда Уралға етіп келмеділер. Қартлар ве балар тағдир сынавларыны кечіп оламадылар. Yolda canlarını berdiler. 18 Mayıs bütün Kırım Tatarlar için ve başka insanlar için Kırım'da yaşayan elbette büyük bir faciadır. Biz onu çok yaxşı bilmekteyiz ama bugün 75 yıl geçken aradan bizim isteğimiz ve bugün yaşadığımız burada en büyüğü. Tarihini hiçbir millet unutmasın ama tarih boyunca da yaşamasınlar. Çünkü tarih boyunca yaşamak bu çok ağır meseledir. 1944 senesi Mayıs ayında yarmadamızda bir Kırım Tatar halkının vekili kalmadı. İyun ayında onların takdirini Kırım'nın başka milletler tekrarladılar. O vakit bütün yarmadada tek bir şehir sakinlerinin sayısı kaldı. Сегодня каждый народ имеет право на развитие, возрождение, развитие своей культуры и традиций. Сегодня все конфессии вместе решают любые вопросы жизнедеятельности и важности в
испуга. Ел мемориаль комплексның территориясында тарихымыз гайрыдан тікленілі. Қапуға чалмасы, сонра есе эмир. Выселение крымских татар закончить до 1 июня 1944 года. По вагонам! По вагонам! По вагонам! Гурбете ярым асыр яшап ватанға асырет олып, Қырым татарлар Қара деңіз ялысы ақында чух ажайып сатырларны яздылар. Қиынлықларға бақмадан инсанлар Қырымға қайттылар. Кечкен асырның адалетсізлігі бүгін ватанда яшап, оны инкишаф етмек везенгенлештірмек үшін бұйық мақсаттыр. Наша история соткана из разных трагических и победоносных страниц. И вот именно эта дата позволяет быть нам сильными, поддерживать друг друга. И, конечно же, вот комплекс мер, который дает указ президента о мерах реабилитации, позволит хоть как-то восполнить вот те утраты и духовные, и культурные, и в целом гуманитарные. 2014 сенесінде иялыны жедвелге алуына көре ярмадамызда 230 бинге қадар Қырым татарлар яшай. Бұл есе ватанда ғайрыдан яратылуының башыдыр, иншаллах. Қараманның қатырасына Бақшысарай районның Фотисала көйінде лейтенант танкист Якуб Люмановға бағышланған мемориаль тақта пейда олды. 20 яшлы яшегеді ғалебе оқырында федакаржа женклешті. О Т-60 ve Т-34 танкларының командиры еді. София Шукурова мевзуны девам еті. С тревогой мы сегодня открываем нашему дядке памятник. Эндишеве Эджанин Якуб Люмановның сойсоплары оның туған Фотисала көйінде Қараманның қатырасына бағышланған мемориаль тақтасына açtılar. Анда Т-34 ve Т-60 танкларының командиріне бағышланған сөзлер yazılған. Bu yer tesadüfen seçilgeni yok. Қатыра тақтасына Қараманның evinden 30 метр uzaklıkta yerleştirdiler. Битам мен харбабам, мына еді баласы бар еді. Ен бұйығы Яхуп емдеді. Женке кеткен сон, битам 6 баланен Таджикистанға yollandı. Якуб Люманов 1919 senesi dünyaya geldi. 1939 senesinin Mayıs ayında Kızıl Orduға çağırıldı. Ulu Vatan Cenkinde 1941 senesinin Avgust ayından tank komandiri oldu. Smolensk şehrine yakın yerde cenkleşti ve tamam o yerde cesürlük için medalinen takdirlendi. Sonra Kursk vuruşu başlandı. Люмановның ekipajı öz yürer puşkasını yok etti. Yakub yaralandı ama episi bir kuruşunu devam etti. Bu kahramanlığı için ona Kızıl Bayrak ordeni verildi. Люманов Берлинге жетті. Ғалибеге бір қачай қалғанда 1945 senenin fevral ayında Yakub Люманов elak oldu. O aklımızda kaldı. Nasıl oydu, nasıl şeyler cenkte yaptı. Bizim milletimizde bu yıllar pek ağır yıllar. O mektupta yazaydı, ağlamaydı. Nasıl o cenkte bizim halkımızın anda Özbekistan'a, kimlik başka yerlerge alıp kettiler. O gerek öyle şeylerin yapmağa bizim yaşların da bilsinler. Öyle biz kahramanlar bizde var ediler. Şimdi memorial taqta yerleşken yerde gelecekte Yakub Люмановға bağışlanған abidede teklenecek. Администрация всегда будет навстречу идти, кто чтит своих жителей, своих героев. Спасибо, что есть такие люди, мы всегда будем помогать. Фотисала көйінің сәкінлері мемориал тақта пейда олғанына қуваналар. Если бы он был жив, он был бы сейчас моим соседом, или я была бы его соседкой. Люди же, несмотря на национальность, погибали и брали их на войну. И я очень рада, что такую доску сделали и откроют памятник. Потому что, вы знаете, я посчитала, этому человеку было всего 26 лет, когда он погиб. Это вот просто ужасно, что 26 лет погиб. И
не осталось у него детей, никого не осталось. Вот остались родственники, и очень хорошо, что они помнят о нем, что они решили открыть памятник, и что в селе будут знать. Келечегіміз парлақ olması үшін біз тарихымызны хатırlamak керекміз. Енді келечек сене майыс 9 байрамына Фатисала кöyінде Белбек вадисиден чақырылған Улуджан Дженкнің эпосы iştirakçilerinin cedveli peyda olacak. София Шукурова, Виталий Голубев, Миллет үшін. Ақмезжит районның Тақта Жами көйіндегі мұсылман жематы оз жамесіні ғайрыдан тамерлей. Бинада 90-ынчы сенелерінің соңында құрылған еді. Амма 2 ай евелсі оны қазайы деп таныдылар. Шымды насыл ішлер алып барылғаны ве кележекте мұсылман ибадетханесінің көрінішы насыл олачағы ақта София Шукурова тариф еті. Муэдзиннің намазға чағырыву Тақта Жами көйінде 1996 сенесінден берлі яңғырай. Жамені Түркияда яшаған хадының параларына құрған әділер. Бұл оның бабасының өгіті екен. Шымдыки вақытта Жами Абу Бекир адыны ташы. Вақытларда өзіміз білейік. Енді көчіп келген вақытта бір адамлар біле неме бізге де бұл қадарлық дыққат айрылмазды. Қиын өзіміз епіміз оны başımızdan keçti білеміз. Onun için bu cami yapıldı, Haşar meselesinden yapılgan bir camidir. Bu 23 yılın içinde cemaat mındaki namaz kıldı, ballar okutuldu. Türkiye'den hocalar gelip çalıştılar mında. Cami yüzlerce Müslümanını toplaydı. Ahmecet Yalta trassasında yerleşe ve onun onaytılığı yolcularga vaxtında namaz kılmağa imkan açı. 90-cı senelerden beri bugünkü gün gece cami gazsız çalıştı. Bundan da gayrı caminin hukuk belgelegen vesikaları da yok idi. Первоначально наша задумка была произвести небольшой косметический ремонт. Когда осмотр здания произвели, оказалось, что здание в 8 местах дало трещину. Шевкет Османов bu caminin prarabı şimdi o orazа tuta ve muhaddes Ramazan ayı devamında bu işini pek faydalı saya. Onun rehberliğinde 8 adam çalışa. Evvelleri mında buyu kuruculuk hataları kaçırılgan idi. Şimdi mütehassıslar Müslümanlarının aziz yerini gerekli alga getiriyorlar. Завершающая стадия нашего этапа работ – заливка монолитного железобетонного перекрытия. После чего будет произведена установка куполов, которые мы сначала соберем на полу, потом уже кранами смонтируем на крышу. Rekonstruksiyanın umumi fiyatı 8 milyon rubleden ziyadedir. Bu işe çok uz adamlar seslenirler ve bedava yardım ederler. В связи с тем, что есть хороший контакт с общественниками, есть хороший контакт с предпринимателями данного массива, есть хороший контакт со старейшинами, обсудили, собрались и приняли решение, что нужно заходить в реконструкцию. У нас в долине проживает крайне талантливый молодой архитектор Ахтем, который по нашему обращению с радостью отозвался и запроектировал, в данном случае сделал проект реконструкции. Cemide tamir işleri alıp barılğanı sebebinden yerli Müslümanlar namazlarga başka camilerge katnaylar. Olar hepsi rekonstruksiya tezce yekünleneceğini bekleyler. Так как наша мечеть должна быть, значит, крепкой, надежной, уютной и теплым зданием. И данное решение тоже нас поддержал депутат Государственной Думы Бальбек Руслан Исмаилович, который также приезжал, осуществил как бы некоторую материальную помощь нам. Всех призываем поддержать нас, осуществить какую-либо помощь. Это может быть помощь и в строительных материалах, кто-то может подвесить какую-либо технику строительную, кто-то может передать наличными на расчетный счет, переправить. Он у нас открыт для этих целей. Это делается не только для нас, но и для наших потомков. Вот. Хотелось бы также добавить, что мы, общественники, не будем останавливаться на данной мечети. После того, как завершим реконструкцию в селе Вандрусово, мы также будем активно переходить и на другие мечети нашей долины. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam buyuran ki hadisinde bergen el, algan elgen daha hayırlıdır. Bunun yanında bunun sevabı vardır, ayrı sevabı. Ki her bir insan kim bu camiye hissesini uzunan adından koşkan gibi olsa unutmasın ki onun ecri mükafatı çok olacaktır ahirette. Bu büyük bir iştir. Mübarek Ramazan ayında ayrı sevaplar daha çok verilir. Evet. Капиталь Тамирмен Берабер Дюльбер мемори образ яратмақ вазифесі тұра. Лейхаға бинайын бұл жемеде бір бұйық ве үш кечек құббелер олacak. Омамут Султан вадисini tanıtқан жемеге çevrilecek. София Шукурова, Эльдар Заитов, Миллет үшін.
Bu noktada yayınımız sonuna yetti. Men sizlerden sağlıklaşam, iyi akşamlar ve evlerinizde her daim sıcak muhit ukum sürgenini dileyim.